Коцойты Арсены уынджы фӕндаг цалдӕр боны уыдзӕн ӕхгӕд. Бӕлвырддӕр та Ларионовы уынгӕй Пашковскийы уынджы онг. Хӕдзӕрттӕм дон куыд уагътой, уӕд хӕтӕлтӕ атыдтой. Уый аххосӕй бирӕ хӕдзӕрттӕм дон нал хӕццӕ кодта. Ныр хӕстӕгдӕр бонты цыппӕрдӕсӕм сахатӕй 16 сахатмӕ доны хӕдзарады аварион службӕтӕ кӕндзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уыимӕ Коцойты уынджы цӕрджытӕ ӕдыхст уӕнт, дон цух нӕ уыдзысты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕй пайда кӕныны ӕмгъуыд фӕци, баихсыдысты ӕмӕ арӕх ратонынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы баивын. Уый тыххӕй та бахъӕудзӕн фӕндаджы уӕлцъар сисын. Очень много жителей звонят. Бирӕ цӕрджытӕ ӕрбадзурынц ӕмӕ фӕхъаст кӕнынц, кӕд уыдзӕн асфальт, зӕгъгӕ. Фӕндаджы уӕлцъар та ӕвӕрд ӕрцӕуы иу мӕйы ӕмгъуыдмӕ, уымӕн ӕмӕ зӕхх куы скъахай ӕмӕ йӕ уайтагъд куы бамбӕрзай, уӕд зӕхх ӕрбаддзӕн ӕмӕ асфальт фӕдӕле уыдзӕн. Хатыр курӕм, къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй сарӕзтам, фӕндаггон рацарӕзты технологи мах не рхъуыды кодтам. Уыцы фӕтк нӕ бон фехалын нӕу.